Lincoln dim, Wrecsam 2, gol I Elliot Lee sydd yn neud o yn gyd top sgoriwr am y tymor, gol I RyanReynolds sydd fod yn chwarae'r pwysig iawn I ni. Gêm oedd ddim yn bwysig, ond diwrnod o ddathlu a mae o'n dechrau teimlo fel fod ni yn mynd I fynd i'r Bencampwriaeth. Sut oedd ti'n teimlo RyanReynolds? Grêt, wedi cael diwrnod i'r brenin, dweud y gwir. Perfformiad parci, typical, dweud y gwir. Cymryd y pwysau, hanner cyntaf, a wedyn cymryd yn cyfleon yn yr ail hanner. Dipyn o achlysur efo'r dorf, pawb mewn hwyliau da, pawb mewn fancy dress. Grêt. Oedd o cystal a soci os na'r gwell 2 flynedd yn ôl. Oes, oedd o'n ddathliad, gawn ni gyfle I siarad falle mwy am y tymor a tymor nesaf. Grêt fod Elliot Lee wedi cael y gol yna ac yn rhoi o, fel o'n i'n dweud, cydradd fel prif sgoriwr, ond hefyd cydradd efo Barnett a Rathbone fel gol assist hefyd. So mae o'n dangos fod o wedi bod yn chwarae'r pwysig I ni yn ystod y tymor, a bydd o'n ddiddorol gweld be fydd I rôl o flwyddyn nesaf. Ti'n disgwyl unrhyw beth diddorol I disgwyl yn yr wythnos yma? Na, dwi'n meddwl fod nhw'n paratoi mynd I Vegas, gwneud siŵr bod eu pasbos nhw gyd yn gyfredol, dathliad ar cae ras, fori, a dwi'n meddwl fydd y parti am ryw fis, a wedyn mae'r gwaith caled yn dechrau, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n gwybod amdano ti efo'r, ond ar ôl tymor yma, dwi'n teimlo fel fod I angen chydig bach o orffwys, felly dwi'n efo syniad sut mae'r chwaraewyr yn teimlo, felly maen nhw fwy na heiddio, so byddwch yn barod Vegas, a falle fydd cwpl o chwaraewyr Wrecsam yn rhoid y bêl I mewn i'r gol. Wel, ar ôl yr holl ddathlu yn Lincoln dydd Sadwrn, yn dilyn cael ei fewn i'r Bencampwriaeth dydd Sadwrn cynt ar y cae ras, mae'n gyfle I ni just edrych yn ôl a falle edrych ymlaen rhywfaint ar gyfer y tymor nesaf yn y Bencampwriaeth, sydd dwi dal yn cweit yn credio wrth I ddeud o. Felly Arwel, da ni wedi cael gair efo ti ers y dyrchafiad, felly sut wyt ti'n teimlo ar ôl y pythefnos diwethaf yma? Grêt, chydig bach yn siomedig I fod beidio bod yna. Nes I fethu cael tocyn Blackpool, nes I fethu cael tocyn Charlton. O'n I wedi cael tocyn Lincoln ond methu mynd yn y diwedd, felly beth ti'n bod fi wedi methu'r parti, methu'r momentau pwysig, ond o ran teimlad yn gyffredinol gwych, llawn heiddi bod lle ma nhw ar ddiwedd y tymor, neb yn fwy sort of calm na parci, dwi'n meddwl o ran gwybod be I wneud, 2 boint y gêm, a dal I fynd nes yr eiliad ola, felly hapus iawn, a fel ti'n dweud, mae pethau yn dal yn surreal, dwi'n meddwl.
dyn ni wedi cael tri moment lle mae'r fans rhedeg ar y cae a wedi cael dyrchafiad yn yr 2 mlynedd dwytha. A mae'n mynd mwy surreal pob tro. Bron bod yr elfen angrediniaeth yna yn pwyso mwy na'r dathlu mewn ffordd. Dwi'n meddwl, o'na lai o ddathlu bob tro, a mae fwy o just angrediniaeth, dwi'n meddwl, methu credu'r peth. Um, a mae'r edrych ymlaen at y tymor nesaf mynd yn fwy pob tro, dwi'n meddwl. Dwi'n methu coelio fyddwn ni'n gwylio peldroed Bencampwriaeth am dymor cyfa, fydd o'n ffantastig. Ydy, na, pam ti'n dechrau meddwl am y clybiau a'r CF fydda ni gallu ymweld, mae o'n anhygoel. Ti'n deud falle fod y dathlu yn mynd yn llai, ond mae rai fi ddeud oedd Lincoln yn teimlo fwy o barti nag oedd Torquay, dwi'n meddwl, hyn o pan ni'n dod allan o'r gyngor genedlaethol. A fel ti'n deud, nath Parky sôn dipyn yn y cyfweliad ar ôl y gêm, oedd o'n hapus iawn bod nhw wedi cyrraedd 2 bwynt y gêm, fel da ni wedi bod yn drafod drwy'r tymor. Felly oedd yn amlwg oedd y tîm wedi chwarae yn dda, a awyrgylch parti, lot o fancy dress. Be oedd y hoff wisgoedd fancy dress di, efo'r? Dim yn ddigon i ddewis o'n fo. Be da, y Pyongyang Reds, falle, efo'r dyn gedi Kim Jong-un i fyntau o bobl ddiogelwch. O'n i'n meddwl bod hwnna'n gweithio reit dda. O, hwnna'n ddoniol iawn. A'r un Father Ted, oedd yn ddigon doniol hefyd. Tynnu coes Franz Shrewsbury. Hefo down with this type of thing, bathod in Shrewsbury. Hefyd oedd na, wel, T-Rex neu T-Wrecsam, oedd na gwpl o'r rheini o lot o bobl efo sombreros a moustaches i'w gweld, a wedyn, a mi oedd na un mewn het fatha kneecap, a dwi'n meddwl falle fydd na fwy o sôn am hynny, dwi'n meddwl mae'r elfen weidio fyny fans o Loegr hefo James McLean a pethau felly yn mynd i fod yn elfen barhaol ar gyfer y flwyddyn nesaf, dwi'n meddwl. Neith gadw pethau'n ddiddorol heb amheuaeth. Felly, ddwy oedd gwobre y flwyddyn yn y cae ras, ond cyn i ni ddeud pwy gafodd y gwobre yna, be am i ni drafod yn hynny. Pwy fysa ti'n deud oedd chwaraewr y flwyddyn, Arwel, i ti? Max Cleworth sy'n ni deud, gyda honourable mentions i Rathbone a y Cwanco. Mae gath o Cwanco'r blip bach ne, lle gath o'i orffwys am cwpl o gemau ar ôl dynol yr anaf, gath o'r anaf wrth gwrs. A ia, dwi'n meddwl, ein amddiffyn ni sydd wedi sicrhau dyrchafiad i ni'r llechi glân. Diolch yn gwneud camgymeriadau, di byth gael game wael. Mae o yn y tîm o'r dechrau, un o'r enwau cyntaf, a mae wedi sgorio goliau pwysig iawn i ni, felly diolch di gwneud dim o'i le, a mae o'r enw cyntaf sy'n ni ddeud. Dos na neb ar y ddyn yn y cefn sydd yn ffitio mewn i'r rôl yna, awrach bod Rathbone di cael ei orffwys cwpl o weithiau. Felly Max Cleworth sy'n ni ddeud ydi chwaraewr y tymor eleni i fi. Iawn, diddorol iawn. Efo'r, pwy wyt ti'n meddwl sydd yn heiddi'r bobr? Mae'n anodd dadlau fo hynny, mae mor gyson, oedd ti'n dweud, mae wedi gwneud camgymeriadau, ti'n meddwl, O'Connell, mae wedi cael tymor da, mae wedi gwneud camgymeriadau, hyn oed o Conco wedi gwneud ambell camgymeriad, a mae'n rhaid ti'n mynd amdano fo, really. Mae yna bobl sydd wedi cael cyfnodau da'r tymor, Elliot Lee yn dda, dechrau tymor o'n i'n meddwl, Jack Marriott yn dda, ond Clywys ydy'r unig un sydd wedi bod yna. Dwi'n meddwl bod wedi chwarae 42 o gemau do, neu beth fel yna. Mwy o funud yn y neb arall, mae wedi bod yn gret. Ond dwi'n meddwl peth bwysig i gofio bod mae pawb wedi chwarae'n dda ar yr adeg iawn rwan yn y 2 gêm dwytha yma, jyst i salio bob dim. Ond os oes rhaid i rhoi o un chwaraewr, Max Cleworth i hwnnw. Dwi'n meddwl mae Oli Rathbone fyswn ni yn rhoi doedd fo. Dwi'n meddwl mae o just wedi dod a gymaint o egni, goliau, hyd yn oed yn fwy pwysig falle na'r rhai Max Cleworth sy'n diwedd y tymor, a wedi bod yn creu hefyd, felly fo, Elliot Lee a Barnett sydd wedi cael
creu a sgorio fwy o goliau, felly mae Oli Rathbone reit i fyny na, ond mae Max Clyweth hefyd. Ond dwi'n just yn teimlo fod o we, falle ddim wedi bod cweith mor gyson a Clyweth i fod deg, mae Clyweth wedi bod yn arbennig o gyson, ond mae o wedi bod yna i godi'n gêm ni pan maen nhw angen fwyaf, a dwi'n meddwl o Blackpool yn enghraifft dda hynny lle oedd yr hanner cyntaf eitha agos o wedyn nath Rathbone just codi gêm yn yr ail hanner na, cael gôl, a mae o just, o'n i dweud o blaen, mae'n gallu curo i ddyn, dim just rhedeg, mae o'n gallu curo i ddyn, a mae hynny'n just yn rhoi'n lle i bawb ac yn agor pethau fyny i wneud iddo fo redeg neu i basio'r bêl. Wedyn, yn ddiddorol iawn, mi nath chwaraewr y flwyddyn y clwb oedd Oli Rathbone, ond chwaraewr y flwyddyn gan y chwaraewyr oedd Max Clyweth, felly da ni gyd yn iawn mewn ffordd. Felly, y prif sgoriwr y flwyddyn oedd Elliot Lee yn y diwedd, felly mae'n hawdd iawn, dwi'n meddwl, anghofio cyfraniad to'r chwaraewyr yn y misoedd cyntaf na lle mae'r pwyntiau yr un mor bwysig a maen nhw ar ddiwedd y tymor, ond da ni'n dieddol o gofio y gemau ola yna, dydan bob tro. A felly, hefyd oedd na gôl y flwyddyn. Pwy fysa ti'n rhoi'r gôl y flwyddyn ni, Arwel? Wel, ie, digwydd bod Lenny, da ni wedi cael un sgoriwr sy'n sgorio 20 gol neu 5 gol ar 20 fel da ni wedi cael yn Paul Mullin yn y cwpl o ddwrnod dwytha. Mae'n gorau mynd i Stephen Fletcher i fi, achos mae o dal Lenny'r sparcned ni wedi bod angen. Sy'n ni heb fo yn y tîm, neu heb i goliau fo, sy'n ni ddim yn y llefydd yr cafiad o gwbl na gael gyfle. Mae wedi sgorio golau pwysig iawn. Na i fynd am, o ddim yn gol wefreiddiol, ond da ni yn Peterborough adre yn y cop newydd, a nath Fletcher ddod arnodd, oedd ni angen gol, 80 be bynnag munud, a mae'n wastad yn creu rhywbeth yn y 5 cyfle iddo fo'i hun, a nath o sgorio peniad ar y trydydd cyfle, top corner, just prime, Stephen Fletcher, 3 points, brilliant. Oedd mae o'n bleser i wylio, di bod yn bleser i wylio trwy tymor, so wneud gol yna. Mae gwylio Stephen Fletcher yn amseru peniad i gefn yr hwyd yn bleser, byddai ni golli o'n fawr pan fydd o, os fydd o beth yn symud ymlaen. Ifor, beth y hoff gol di? Hoff gol, falle un Elliot Lee yn syth o'r gornel yn Burton yn y gwynt, oedd yn hoff gol. Falle ddim y gol ore, os ni'n gofyn am gol ore. Dwi'n meddwl mae Sam Smith yn ebyn Charlton. Gol gyntaf yn ebyn Charlton. Oedd y dechneg, pwy mae dod dros yr ysgwydd. Hwna'n rhywbeth anodd iawn i wneud yn dydi, a jyst gorffan o rhyw fath o scissor kick doedd. Ffantastig. A mae sgorio mewn gêm bwysig, mae hynny'n cael pwyntiau ychwanegol iddo am hynny. Mae'n lot o goliau eraill. Dwi'n cofio un Mullin yn ebyn Blackpool a Marriott reit ar ddechrau'r tymoria yn ebyn Wickham. Da ni wedi sgorio lot, ond mae'n ambell i berl yna, de. Ydy, dwi'n meddwl mae'r gol Sam Smith, falle nawr ni drafod moment y tymor, a mae'r gol Sam Smith yna reit i fyny oherwydd pa mor bwysig. Ath y wobr i Paul Mullin, felly, ac oedd o'n, wel, dwi'n meddwl nath o ddeud pam nath o dderbyn y wobr, diolch yn fawr, wedi cael lot o amser i meddwl amdano fo ers mis Ionawr, felly pobl ddim yn siŵr sydd wedi gymryd hynny. A Marriott, wrth gwrs, gafodd o i enwi. A wedyn, o gol Mullin yn erbyn Blackpool yn andros o foli'n doedd chwarae teg, a jyst yr amseru a bob dim yn rhan ohono fo. Yn ganol y niwl hefyd, felly mae o'n un cofiadwy, ond mae'n anodd curo yr un Sam Smith na. Falle mwy na dim, just oherwydd y pas yna gan Matty James, achos mae o'n bas perffaith, ydy, mae fel fatha
mewn golf dydy fo, jyst yn chipio fo fyny, a mae o'n dod i fewn. Hefyd, mae werth deud, gafodd Geraint Parry wobr arbennig am ei gyfraniad i Wrecsam drwy oes, a hwn i'n gwbl heiddiannol, digwydd bod, nes i siarad dipyn efo fo yn Lincoln, ac ti'n gallu gweld mae'r clwb yn olygu iddo fo, ond hefyd oedd o'n deud, mae'r gwaith caled yn dechrau rwan, oedd o'n deud bod y job ddim yn mynd yn haws, nag oedd o pan fod o yn y gyngred genedlaethol. A wedyn, dim sioc am chwaraewr ifanc y flwyddyn. Rhywun yn mynd i ddyfalu? Lyweth, ie? Ie, Max Glywith yn amlwg, ond dwi'n meddwl oedd cael chwaraewr y flwyddyn gen y chwaraewyr, mae hwnna'n cyfri lot yn dydy, a nath nhw roed cyflwyniad iddo fo. Felly na, mae Max wedi bod yn, a mae o'n wych i weld o, o'n i chwerthin yn jyst yn cofio, fydda nhw'n mynd i Vegas, fydda nhw am y trydydd tro, ond y tro cyntaf atho nhw, oedd o'n cael mynd i fewn i hanner y clybiau nag oedd oedd o'n mynd 11, a oedd o ddim yn cael yfed yna, felly mae hynny'n dangos pa mor ifanc a faint mae o wedi datblygu i fod yn, fel o'ch chi'n deud, un o gongolfeini y tîm. Felly, da ni wedi cyffwrdd arno fo, ond be oedd moment y tymor i ti efo'r? Dwi'n meddwl yn ôl y gêm oedd i cartre yn ebyn Wycombe. Ar ôl yr oed yna, os ti'n cofio, oedd rhywun wedi cael trawiad neu rhywbeth a wedi cael ei trin. A wedyn oedd y gêm wedi stopio am ryw hanner awr go dda yn doedd. A oedd hi'n gic gornel i Wycombe yn doedd wrth i'r gêm ail ddechrau. A nath ni ddim ildio yn y gic gornel yna. A dwi'n meddwl bod hynny'n dangos lot yn dydi, y canolbwyntio, pa mor benderfynol oedden nhw, a dwi'n meddwl oedd o allan dyngerfynol i'r tymor i weld lle mae Wycombe wedi mynd o fanna lle da ni wedi mynd. Wedyn, na i ddeud hwnna. Mae hwnna, wel, oedd o 10 munud yna, dwi'n meddwl, lle nath ni ddim ildio, a wedyn sgorio chydig o funudau wedyn yn y holl bwysig y tymor. A hefyd oedd o'n teimlo'n bwysig ar y pryd yn doedd, achos oedd ni'n gwybod mae'r ail yn erbyn trydydd, a oedd o'n mynd i siapio weddill y tymor. Felly'n da iawn o fanna, Arwel. Ia, mae wedi bod yn un o'r tymhorau yna, lle oedd pob gêm yn gwirionedd yn dyngedfennol rili, yn doedd, achos nath i ddod yn gêm cyn y gêm ola'r tymor, o'n i ddim yn ennill 3-4 i ddim yn aml iawn, felly oedd hi'n agos iawn, yn lot o goliau hwyr, a wneud yr tymor yn un cyffroes iawn, rhwystredig iawn ar y degau, ond ia, mae'n gret gael tymor lle mae wedi bod mor agos ar 1 gol yn ni, ond y gêm, wrach Mansfield away, eto yn dod ar amser reit dyngedfennol, o'n i wedi cael yr hediad Simsan-ish neu dros yn y dolyg, dechrau colli ffwrdd o bellu, a oedd y tywydd nofnadwy, a nath Max Lewis sgorio yn yr ail hanner, so ni'n gallu rhestru 15 o gemau felly yn agos, a dyn ni just i ffeindio ffordd cael 3 pwynt. So ni'n bod digon hapus efo pwynt yn Mansfield yn y tywydd yna ar ôl rhediad gwael ar ei cartre, ond ffeindio 3 pwynt yr ole. Hwna oedd y moment i fi, dwi'n meddwl. O'n i falch iawn yn mynd adre i gael shower a 3 pwynt yn y bag ar ôl dynod yna. Ie, dwi am ddewis yr un mwy aflwg, ond mae'n rhaid ni sôn amdano fo. Dwi'n meddwl mae'r y trydydd gol na gen Sam Smith yn erbyn Charlton, achos oedd gol gret i ddechrau doedd fatha croesiad arbennig gen Max Glywith, a Sam Smith yn dod i fewn a penio wrth y post yn gosa, ond oedd o just rhyddhad a just yn gwybod o'r eiliad hynny ymlaen, oedd ni wedi llwyddo i gael dyrchafiad, ac oedd hynny'n deimlo gwmpas y cae, a oedd just y gorfoledd. Mae rhaid i fi sôn am hwnnw fel moment y tymor i fi. A mae wedi bod yn dymor anhygol, dwi'n meddwl. Da ni wedi eistedd yma, sawl tro yn deud, a da ni wedi hanner crybwyll o barod o fod ni ddim wedi chwarae dda yn bob gêm, ond yn aml di ffeindio ffordd. Yr amddiffyn a Arthur y Cwanco wedi bod yn
dyngedfennol i'n perfformiadau ni, ond da ni wedi gorffen y tymor efo mwy o bwyntiau na ydyn ni mewn unrhyw dymor yn hanes y clwb. A mae hynny yn rhywbeth, a hyd yn oed os ydych chi'n rhoi 3 pwynt yn lle 2 pwynt i'r tîmau'r 70au a pethau felly, fysa ni dal wedi cael mwy o bwyntiau. Felly mae'n dangos pa mor dda da ni wedi bod. Falle bod ni heb sylweddoli hynny, achos bod mae Birmingham wedi dod yn gyfartal efo'n record ni do efo 111. Felly, falle bod ni ddim cweit wedi sylweddoli pa mor dda da ni wedi wneud, ond mae rai roi clod i'r tîm yn does, ac yn arbennig mae rai ni roi clod i Phil Parkinson sydd yn cael lot o bobl yn barod iawn i gwyno, hyn oed os da ni cael gêm gyfartal bob rhywun na hyn, ond mae o wedi dangos i fod o'n falle'n gwybod beth mae'n neud, dydy. Be ti'n fel o hynny efo'r... Ie, ni jyst yma'n cyfiawnhau dod y Rodriguez i fewn, ti'n sbio ar y canlyniadau cyn ag ar ôl. Bos bod yn iawn, mae wedi newid y system chydig i chwarae 5-3-1-1 mewn ffordd. A mae wedi gweithio, dwi'n meddwl bod falle Rodriguez wedi aberthu hun i raddau, dwi'n meddwl, edrych yn ôl rwan. Chwarae teg i Phil Parkinson, wedi mond talu teyrnged. Oedd yna rhyw sy'n bod yn rhyw dim o'r eidl eriol o'n ni wedi weld ddoe, ond dwi'n siŵr os mae lol oedd hynny, ond mae wedi bod yn wych, a mae wedi bod yn amnergar, mae wedi bod yn gry, dwi'n meddwl, rhaid canmol y boi digon, dweud gwir. Ie, mae sa ti'n gallu ddychmygu yn chwarae yn yr eidl, dyn nhw'n poeni os ydy'r tîm yn rhy amddiffynol, na dwi'n meddwl, fysa fo falle cael ei werthfawrogi fwy. Ond, ie, mae werth sôn hefyd, mae y cytundeb sy'n rolio am flwyddyn sy'n gen fo, ne? Felly, ac i raddau, dwi'n meddwl mae fo oedd eisiau hynny ar y dechrau, ond falle fod o werth iddyn nhw eistedd lawr i edrych ar y cytundebau, ond wrth gwrs mae di gweithio i bawb, felly mae yna elfen o pam newid o rwan, a da ni'n mysio bod fel sefyllfa lle oedd Cymru efo Rob Page efo cytundeb 4 blynedd, a falle ddim yn teimlo ar ôl 6 mis i flwyddyn o hynny, falle bod nhw wedi gwneud cangymeriad yna. Felly mae Phil Parkinson, llwyddiant ysgubol, wedi cael ei chweched dyrchafiad rwan fel rheolwr wedyn, ac ar ei ffordd i Dubai efo'r tîm hyfforddi, y chwaraewyr ar ei ffordd i Las Vegas, a fydda nhw'n dechrau meddwl am y tymor nesaf. Felly mae llawer rhy cynnar wrth gwrs, ond falle fydda ni'n siarad am chydig. Oes na unrhyw chwaraewyr da chi'n obeithio i weld? Dwi'n meddwl falle bod ni'n... does na ddim enwau pendant yn mynd i fod, ond sut fath o chwaraewyr a pwy fysa chi'n licio gweld? Arwel, rhywun sydd wedi dechrau meddwl am, rhywun wedi tynnu dy sylw di? Wel, sicr dwi wedi dechrau meddwl am yr chwaraewyr cyfredol, y rei sydd wedi mynd yn hen, basically, neu dwi'n gwybod, ti'n sôn am lefel o peldroed dipyn uwch na Cyfyngau Reis, ni ddweud. Mae Bencampwriaeth, bod gwylio Abertawe cwpl o weithiau, dos am lle i neb gario ti yn y tîm, dwi'n meddwl. So dwi'n mynd siŵr o ran James McLean, Matty James, Rodriguez, Ollie Palmer, Stephen Fletcher, rei sydd kind of o gwmpas y 35 na. Ti'n mynd colli nhw gyd yn amlwg, a wrach fyna rôl i chwarae o ran hyfforddi, neu just bod yn presence yn y stafell newid neu rhywun fel James McLean yn siarad dros dy hun o ran arweinydd yn dydy, a rhywun yn anghofio ar fod i'r captain y clwb a rhan fawr o'r llwyddiant. Sy'n ni yn dod â amddiffynwr falle, jyst i gryfhau, Dan Scar, Clearworth, O'Connell digon da i Bencampwriaeth, ond dwi'n meddwl bod ti eisiau rhywun arall o safon yn fanne. Dwi'n meddwl bod ti eisiau chwarae'r canol cae, bosib 1 neu 2 chwarae'r canol cae, efo chydig o brofiad, y bach iau. Sbio rhywun fel Sam Smith fel rhywun dyn ni wedi arwyddo llynedd gyda
sort of edrych ymlaen 2-3 mlynedd. Dwi'n swnio fel bod Sam Smith yn ddigon da i'r lefel nesa, yn mynd i sgorio gols i ti, safon o chwarae a tempo a ffitrwydd sydd ddigon da i chwarae'r lefel yna. Felly, rwy'n tu ar oedran yna sy'n ni'n gwneud efo profiad. A beth dyn ni wedi gwneud bob tro flwyddyn i flwyddyn yn dda iawn ydy dod â pobl o lefel uwch ynde. So dwi'n disgwyl gweld enwau, ddim enwau mawr, ond enwau cyfarwydd ydwn ni Lenny yn wahanol na beth wedi gael ychydig o flynyddoedd diwetha. Fydd isio arwydd ar rhai o'r uwch gyngrair. A fel dyn ni wedi dweud o blaen, dau o chwaraewyr oedd yn gorffen y tymor, nath orffen tymor diwetha, Conco a Cleworth y bosib. A fyddwn ni'n gweld 9 enw newydd yn gêm ola tymor nesa. Digon posib o nabod Parky. Dwi'n meddwl fod o'n dri achos oedd James McLean yna doedd y tymor cynt, ond ddim y tymor cyn hynny. Ond ie, mae o'n syndod faint mae'r tîm di newid. Ac wrth gwrs fel oedd wedi dweud, dim ond un oedd ar ddechrau'r tymor, felly mae'n dymor lle dechreuon ni efo tîm y tymor cynt, ond newid canran uchel erbyn y diwedd. Ydy, felly mae'n sawl wyneb newydd ar ei ffordd, felly ti'n fel Arwel. Efo'r, beth ti'n fel am hynny? Mi'n mynd ar rhain bendant yn mynd, ti'n meddwl am Boyle a Bolton sy'n wedi dod yn agos. Yn ogystal ar criw hun, fel bethau. Wedig Palmer, dwi'n gweld bod gen Palmer ddim byd i gynnig, dwi'n meddwl, yn anffodus, bod wedi dechrau tymor dda. O ran dewd â chwaraewyr i fewn, un chwaraewyr nath al llygad i oedd yn erbyn ni, oedd Charlie Savage. O'n i'n meddwl gynno gêm na'n Reading, oedd gynno fwy o egni na'r asbon, mae bach mwy creadigol na'r asbon. Mae o'n ifanc, a mae gynno gysylltiadau lleol. Wedyn, swn i'n licio, gan bod Reading heb fynd i fyny, heb gyrraedd y gemau gael gyfle, ac swn i'n disgwyl bod nhw eisiau cael gwared o chwaraewyr, swn i'n mynd bod ni'n mynd mewn amdano fo. Ben Davies, dy'r enw arall mawr, sydd allan o gytundeb. Sa hynny'n cryfhau y dewis yn y cefn. Gallu chwarae ar ochr chwith hefyd. A mae o'n hen ben yn dydi, ac yn fwy clyfar iawn wedyn. Sy'n ni wrth y modd yn ei weld o. Ydy, dwi'n meddwl mae'n mynd i fod yn gyfnod cyffroes iawn, achos da ni sôn am enwau, mae yna bobl di crybwyll Gundogan a Johnny Evans, bobl o'r uwch gyngrair, weithio mae rai bobl di deud Kevin De Bruyne a ryw bobl felly, ond mae nhw'n anhebygol o fod ar y lefel yna, ond da ni yn sôn am chwaraewyr fydda ni'n ei nabod o ddim wastad yn wir yn y gorffennol. A mae'n debyg mae cymysgedd fydd o fel mae o wedi bod falle cymryd un neu ddau o'r gyngred gyntaf lle da ni newydd fod o rhai gorau. Cwpl o bobl sydd efo profiad yn y Bencampwriaeth. A fel ti'n deud Arwel, da ni wedi dueddol o fod yn dod ar rhai yn dod i lawr o'r gyngrair uwch, ond wrth gwrs mae'r uwch gyngrair yn lle mae'r cyflogau yn llawer uwch na mae nhw. Ond dwi'n meddwl Kiefer Moore yn enw arall sydd wedi cael ei sôn, felly sa'n neis gael rhywun o Gymru, da ni wedi sôn am Michael Smith o'r blaen. Just mynd drwy asiantau rhydd ar transfer market. Dominic Calvert-Lewin, ysych chi efo diddordeb yn y fo? Swipe right, ydi o, neu swipe left, dwi'n gwybod sydd wedi gwneud. Cristiano Ronaldo, Callum Wilson, Danny Ings, felly mae yna lot o enwau diddorol yn oes. Ond, dwi'n meddwl bod ni eisiau gormod o chwaraewyr hyn, ond i fod yn deg, dydy'r to hyn ddim wedi'n gadael i lawr, reddo maen nhw wedi bod yn rhan bwysig o be mae Phil Parkinson wedi wneud. A o'n i just yn meddwl oedd ti'n sôn am Dan Scar eiliad yn ôl, ond falle fod o werth deud fod Matty James di chwarae'n arbennig o dda yn y 2-2 gêm ola, ond falle fod hynny yn rhannol achos fod Dan Scar wedi dod i fewn i'r tîm, a falle fod ni'n dibynnu llai ar Owen O'Connell i basio o'r cefn, oedden ni'n symud y bêl falle i'r canol yn gynt, ac oedd Matty James fel i fod o'n sefyll cwpl o gamau
yn bellach ymlaen. Felly mae rhaid deud llongyfarchiadau dan sga am fod wedi dod i fewn heb dim ymarfer ers mis Ionawr bron a wedi'n cario ni yn y gemau pwysig yna. Pwy ydy dy chwarae'r delfrydol di ta efo'r... Dwi'n mwyn am delfrydol, dwi'n just meddwl falle mae'n gyfle rwan, allan ni ddenu rhywun ifanc arfensig o'n o'r tîm y Premier League. Dwi'n meddwl oedd hynny'n bosib yn League One, ond gan bod ni'n y lefel yma, bod nhw'n mynd i fod yn chwarae dan bwys, so mae'n le da i rhywun ifanc ennill profiad. Sgynna i'n enw penodol, ond os oes gen pa gysylltiadau lle mae'n gallu dod y pobl fel na i mewn, fysa hynny o fydd hefyd, dwi'n meddwl. Oes, be di enw? Biancheri, di'r hogan ifanc Manchester United. Mae'n sgorio lot i'r ail dîm yn fanna, felly mae o'n rhywun sy'n Gymro hefyd. Mae yna lot o chwaraewyr cyffroes felly, does? A mae gen ti cwpl... A dyna be mae Parkinson wedi wneud ydy cael chydig bach o gymysgfa o bob dim. Felly dwi'n meddwl fydd mae Wrecsam yn enw, mae pawb yn sôn amdano nhw ar y funud, a fydd bob asiad yn trio dod â chwaraewyr ato ni. Ond fydd o'n ddiddorol. A fydd o'n ddiddorol, wrth gwrs, dydy Phil Parkinson heb gael chwaraewyr tramor go iawn, na di. A mae canran y chwaraewyr tu hwnt i ynysoedd Prydain yn y Bencampwriaeth a'r uwch gynghrair yn uchel iawn, felly mae'n bosib bydd o'n edrych, ond mae hynny eto'n dod i pa mor dda ydy'n sgawtio ni a pethau felly, dydy. Felly mae o'n mynd i fod yn gyfnod diddorol. Arwel, pa mor ffyddiog wyt ti'n teimlo am flwyddyn nesaf? Da ni di sôn, mae yna ambell i di deud bod o'n rhy gynnar i ni fynd i fyny yn arbennig o agwedd, cael ymarfer a y cop wrth gwrs fydda ni nôl i 3 ochr. Bod yna sôn bod ni falle am brynu y graig eto, lle mae'r tîm y merched wedi chwarae. Fysa hynny yn, wel, bendant o fydd i tîm y merched, achos o yna broblemau wedi bod yn ystod y tymor, ond hefyd fysa fo'n rhoi rolau ychwanegol i'r tîm weithio hefo. Ond hynny, wyt ti'n teimlo fod gennym ni ddigon i aros yn y gynghrair? Mae'r buddsoddiad yn mynd i fod yn bwysig iawn, yr arwydd o chwaraewyr newydd. Dwi'n meddwl yr game changers ydy faint ti'n gorfod wario am chwaraewyr o'r safon ti isio wrach yn de. Ti'n sôn am 10 miliwn yn hytrach na 1 neu 2 miliwn, dwi'n meddwl, yn y Bencampwriaeth i gael chwaraewr sydd yn mynd i gael ti'r hanner ucha neu i'r gemau ail gyfle, sy'n ni'n awgrymu. Dwi'n meddwl y perig ydy, dwi'n meddwl oedden ni gyd yn eitha pragmatic blwyddyn diwetha yn meddwl fysa canol y tabl digon da neu aros i fyny neu be bynnag a pobl wedi bod ddigon apus am chydig o dymhorau yn cynghrair 1. Yr perig ywan, dwi'n meddwl, yr ymateb gan rhan fwyaf o bobl di, wel, da ni wedi cael 3 dyrchafiad, pam ddim yr uwch gynghrair, pam ddim gorffen yn y llefydd ail gyfle. A wedyn, dwi'n meddwl dyna di'r moment ti'n wrach yn bod yn rhy positif, a dwi bach yn negatif beth bynnag, ond dwi'n meddwl recrwtio yn bwysig, mae Parky wedi wneud hynny'n dda iawn. Yr un peth bach sydd yn erbyn i bosib ydy dyma lle mae Parkinson yn cael i'w ffindio allan os lici di yn yr gorffennol. Mae wedi cael mae wedi cael dyrchafed i'r Bencampwriaeth y blaen, a y rheswm bod o wedi mynd yn y gorffennol ydy bod o falle ddim wedi gallu addasu, neu bod gen o ddim plan B, plan C, pam angen hynny yn erbyn tîm o safon uwch, felly, ond dim bod fi'n lladd ar Parky gwbl. Yr un agwedd a diwedd y tymor dwytha, fysa aros yn y Bencampwriaeth a sefydlu'n hunain fel clwb Bencampwriaeth, os di hynny'n cymryd 5 mlynedd, ffantastig, 10 mlynedd, ffantastig. Does gynna i ddim bris i fynd i'r uwch gynghrair, rhaid o fel e. Na, dwi'n cytuno efo ti, ond wrth gwrs dyna union beth o'n i dweud llynedd, felly pwy a wyr, ne? Be wyt ti'n teimlo efo'r? Dwi'n meddwl bod y sefyllfa ariannol yn golygu bod ni iawn i ddisgwyl bod ni'n gorffen yn
yn hanner, wel, yng nghanol y tabl, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod ni'n bell ohoni i allu cystadlu. Ddim yn erbyn y tîm sgyn y parachute payments yma. A gan ei ffydd yn parci, mae o wedi... Mae'r sgwad di esblygu mewn ffordd. Diolch wedi newid pethau rhy gyflym. Mae'n siŵr wneith o ddechrau tymor nesaf yr un tîm a dod ar chwaraewyr newid i mewn yr raddol. Mae'n anodd, dwi'n gwybod, mae'n anodd achos da ni di gor gyflawni, ond mae bron di bod rhy hawdd cyrraedd y pwynt yma, o beth sy'n mynd i ddigwydd pryd mae pethau'n mynd yn anodd. Ond, mae gennau ffydd yn does. Yn anffodus i pethau ddim yn ei lle oddi ar y cae, falle fydd hynny'n fwy o broblem efo denu chwaraewyr na dim byd arall. Ydy, dwi'n meddwl, da ni wedi dweud mae momentum yn rhywbeth hynod o bwysig mewn chwaraeon, a mae hynny'n rhywbeth sydd gen Wrecsam lot ohono fo ar y funud. Felly fyswn ni ddim yn synnu os ni'n mynd i fyny ac yn gystadleuol, a mae'n dibynnu wedyn ar y chwaraewyr maen nhw'n dod i fewn yn dydy to. Ond o'n i'n deud llynedd os ni'n hapus efo degfed, ond os ni'n gallu gweld ni'n rhoi eto rhediad at y gemau ail gyfle. A dy hynny ddim yn amhosib flwyddyn nesaf, sydd yn beth anhygol i glywed yn hyn deud, ond os wyt ti'n digwydd cael y momentum. Mi fydd o ddiddorol fel ti'n deud Arwel, Phil Parkinson heb gael llwyddiant yn y Bencampwriaeth, ond oedd o yna hefo Bolton ac oedd nhw heb gael eu talu am 5 mis, oedd y tîm wedi mynd i fewn i ddoled a pethau felly wedyn diolch yn teimlo fel fod o wedi cael cyfle go iawn yn y Bencampwriaeth, felly dwi'n meddwl mae o bendant yn teimlo fod gen fo rhywbeth i brofi, felly mae o'n mynd i fod yn dymor diddorol. Mae'n anodd beid ar y funud, dydy, achos mae'n dibynnu pwy maen nhw'n llwyddo i ddenu. Mae'n siŵr fydd yna bobl efo diddordeb i ddod, achos wythnos yma o James McLean di deud bod dyma'r cyfnod mae wedi mwynhau mwyaf o yrfa peldroed, a ddod o Stephen Fletcher hynny wythnos diwetha. Mae bobl yn cymryd sylw ar rhywbeth fel ac os wyt ti'n chwaraewr uwch gyngrair yn dechrau dod i ddiwedd y yrfa ac yn meddwl am lle wyt ti eisiau mynd i orffen. Erbyn hyn, mae'r rhan fwy nhw efo digon o bres, falle fod nhw'n meddwl am lle dwi'n mynd i fynd, dwi eisiau mynd i rolau i fwynhau. A na amser cyffroes o blaenau, a diolch os be fydd yn digwydd, fydd o ddim yn ddiflas. Y diweddara ydy fod Matthew McConaughey yn edrych i fuddsoddi yn y clwb, os di hynny'n digwydd, bydd y nifer o ser sydd yn dal i ddod i weld Wrecsam ddim yn lleihau. Felly mae yna blwyddyn gyffrous iawn o'n blaenau ni. Mae y gemau yn dod allan yn 60 o Fehefin. Bydd bobl yn cadw golwg manwl ar hynny i weld lle fydda ni'n cael mynd i Sunderland a llefydd felly gobeithio. Felly, ac wrth gwrs, pam bydda ni yn y Bencampwriaeth, bydd y gôl gyntaf yn bwysig iawn. Felly lle byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.